Chwng bo sok paio, oro no hari accident thalaikha. Pura borok kwbangma yango hwnkhe. Tini tamo jani tungkha satung. Thangwi ma lasinai. Iko yang mwnai song, borok se ani subscriber. Norok tam sana mun sagre mwnai. Aran channel lo logi logi no, kaisa no 10K rok kai rwdi. Acha. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tabuk hwnkhe mela o thangnani bagwi tiyar rok wngwi pai ready wngjak. Khe iko Hampu bai kwnwi. Khe Hampu chwng tini bojani mela thana hwnkha mo? Chwng tabuk Bormora mela o thana nai tongo, nai tongdi norok chini borok no chaya karwi. Sudu Bormora o simi da? O, tei tongo chini yango, yang bwrwi moidano bo tongo, chwng aro habwi thana hinwi tongo. Hwnkhe chwng tini duita jaga mela o thangnai. Ta puila chwng thangnai Boro moidano, hwnkhe second o hwnkhe yango Bormora ni mela o thangnai. Hwnkhe tini norokno duita jagani mela phunuknai. Hwnkhe norok video no chayasak nai tongdi. Hwnkhe norok tini vlog nai enjoy khlai di. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thanglai sinai. Nari tetu bwsarok ekdom dud chai tonglaikha kwbangma khai. Tetu bumano, bumano jotono, bumano mang solbai kisa phuti phatak mamang. Hwnkhe mai kisa kisa chabaikha, hwnkhe tai ek satarang pore hwnkhe no borokno je twrangnai rok twrang mano. Hwnkhe tai kisa kok, oro swi bwsa khe matro chwla duita se, tinta ni bisingo mane chwng kaisa naraknai ta, hwnkhe tai duita amo hwnkhe bui twrangnai khe twrang mano ta. Mane sanai bangmani, aat noi jon aswk wngna sanai. Hwnkhe o chwla mang sanlaio do, hwnkhe chwla se jotoi mangnwi. Hwnkhe abono tak sapno honai, sapno hoya se wngwi tongkha. Chwla le mangnwi se hwnkhe tei chwlano mang sanlaio hodi hodi kosom wngkha hwnwi, hwnkhe kosomni bisingo masa tongo, hwnkhe kwchangni bisingo masa tongo ta. Hwnkhe kosom bising mangnwi bising chwng masa narwkna hwn tongo ta, hwnkhe tei kosom tei masa tei chwla rok tongo ta. Hwnkhe amo sapno honai, sapno hoya se wng tongsi tabuk. Hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai, norok bai direct moto vlog o ma laisinai. Jotoni subscriber and viewers rok bahai tongbai, khaklai norok kaham tongbai na hinwi. Hwnkhe norokno puila no ang hambai na muchungo, tamni bagwi hwnkhe norok thangnai vlog o norokno sama tongo, tai 10 watch time ni bagwi mane full monetization wngya wng tongkha hinwi. Hwnkhe total le amo jotono complete wngbaikha, norokni hamjakmung, norokni support ni bisingtwi tini amo possible wngkha. Ang uansuk maya, 1 year bai no ani channel rok monetize wngani hinwi. Hwnkhe norokni hamjakmung, norokni support ni bisingtwi no wngkha. Kamoni bagwi norokno paiphlai paiphlai bwkha bai hambai yapharo. Norok omo hai kheno teibo support khlai tongdi. Tini hwnkhe duita jagani mela o thangnai. Hwnkhe tabuk puila swkang Boro moidani mela o swkang hapgranai. Hwnkhe aro kisa guri nangnai. Hwnkhe tarpore hwnkhe no Bormora o thangnai. Borok bisi borok bangno. Yang Bormora o no borok bangthok bangthok. Ayang le tei kisa mela kotor bwla. Hwnkhe tabuk bwskangni dukano se petrol daima twrang granai black o. Petrol ekdom kwrwi wngwi tongkha bike o. Khe petrol dagrana. So petrol lokorok dai phaibaikha. Khe norokno kaisa kok share khai ang phano ma khlai sinai. Tini phung aisiri siri Hampu bini Instagram o post khlaimani do, hwnkhe bini amo Facebook bai mane connect khlaijak ta, mane Instagram o post khaikha hwnkhe no Facebook o bo post wngwi naijak omo hai. Khe bini bai ani pic kaisa chwng kwnwi no selfie nalaijak. Pic amo motamoti no aswk to balok ya, 2 mas rok kwcham wngjak pic, hwnkhe bo post khaimani. Khe aro chini Tiprasa borok no tamo hinwi comment khaikha, "Chi Tiprasa bwrwi chwtwi wansa chwla rok bai omo hai rok, hai rai onek hamya hamya rok," omo hai khe comment rok khaikha. Khe tamo sasinai amo thik no ani chehra to wansa ni mwkhang hai no, ang niji bo sai mano ani chehra kisa wansa rok no solo, but bukung to Tiprasa ni bwle, bukung to bara bwle ani. Hwnkhe nwng bukungo phano khel khaidi ta. Hwnkhe amo no ang khe sana muchungo, mane nwng thik no je kunu borok no hamya hina swkang bo nwng kisa buji naigra di ta. Bomo hai soi soi mane wansa da na Tiprasa da. Hwnkhe nwng le haino bujiya sujiya langkha no hinkha hwnkhe tongya bwle hai diba. Bukung to bara bwle, nwng bukungo naiya di ta. Wansa rok hwnkhe to bukung kolok sijak tong bwle. Hwnkhe chini Tiprasa rok kwbangma no wansa no solai borok bo tongo omo hai. Hwnkhe aswk bai se wansa bai wngkha o hai rok hinwi onek hamya hamya wngkha, hwnkhe kwbangma nani sinijak rok wngkha rok, comment bono teisa back reply comment khlaikha, mane bobo Tiprasa se bwlasa Debbarma se bwlasa hai rok nwng kaham khe naising maya da hai rok hinwi kwbangma borok no hinlaikha. Hwnkhe je o kok phiroknai borokno hambai ani bagwi je wngkha sanai rokno. Hwnkhe omono ang sana muchungo je kunu bujiya sujiya oi kebno hinmani amo onek chaya kwlaio ta. O Boro moidani mela o thangjaya balok kha onek 2 bosor kai tong hwnna thangjak ya bang taklai se sogwi se o. Hwnkhe ang je agi thangphuru rok kunu vlog rok borok khaya kha aphuru rok hwnkhe. Khe 2 bosor ni pore tak teisa sogwi phio nai teisa. Borok rok bango hai phano jaga chikon bwla. Am bagwi dotino paithango ta hwnkhe taklai to Bwswk borok bangma saimaya, haikhe rok le motamuti no bango si. Hwnkhe wngphra o giveaway ni bagwi video phai tongo, tei koyek din naisingdi, amoni pore ang giveaway ni bagwi kaisa video swnamnai. Norok aphuru comment khailai di aro. Aswk comment khai di hai se, pura comment box o bag lai di hai se. Tabuk khe phai sok pai kha yang Kunjubon ni Manipuri bosti o. Khe chwng hampu bai kwrwi no tini kebo kwrwi dol rok bo thaya mamang. Chwng simi no. So tabuk hwnkhe mela gana o phai sok pai kha. Mo boro parking khainani. Parking rok bo jaga kwrwi oro. Mo kinaro no berai ma kwrangnai jat rok na. Oro no kwrangma thangnai. Karon oro alada parking ni bagwi jaga se kwrwi hinkhe. So finally tabuk hinkhe sobaikha mela o. Hinkhe yang bwskang dige bike parking khai. Tabuk yang mela bisingo thangwi tongo. Hinkhe tabuk hinkhe mela bisingo phai sok paikha. Tei borok rok bwswk tong norok no phunukgani tabuk. Borok rok le aswk kwrwi. Haino ta pisa piring. Dogan le pura kwbangma. Mo sadung tungma se bisi tigi mangla oro kunu jaga sakolom bo kwrwi bathangma jaga bo kwrwi. Borok rok le aswk kwrwi phiya. Aboni bisi tongla 30 minutes bara tongjak glak oro. Karon hwnkhe bathangma rok jaga kwrwi aswk. प्यारी समझ गई। Hwnkhe aboni bagwi tungo. Sati rok twi phaijak liya hwnkhe ba. Hwnkhe omono mwtai. Mwtai ni mung khe Sri Sri Ma Silatoli. Hwnkhe o mwtai no tini mela wngo ta oro tini. Borok rok aswk kwrwi. Kom no borok le. Dogan le bangmani se pura kwbangma. Yang tola ni simi, yang saka jora, o dogan le kwbangma. Hwnkhe oro, oroni mare songwi malaikha. Eko. Tung, tung. Laijagwi nai bwkha se phunuk rwliya. O mela o phaiwi subscriber rok bai malaikha, norokno phunukgana. Eko yang mwnai song, borok se ani subscriber, borok ani video rok naio. Norok tam sana mun sagre mwnai? Aran channel lo logi logi no. Kaisa no 10K rok kai rwdi. Acha. Hwnkhe mwnai song bai malai belai kheno tongthokha. Tabuk hwnkhe thang sinai oroni. Hwnkhe oro aswk tongthokya jaga chikon tete bwla. Hwnkhe borok rok bo motamoti kom tei tungmani kunu jaga bathangno jaga kwrwi. Aboni bagwi tabuk hwnkhe yango borok rok digi thangna nai tongo. Hwnkhe yango parking digi thangwi tong ta. Bike parking o hachal se khaijak. Tabuk parking digi thangwi tongo. Tungmani pura mwkhang rok khama naithok aswk tungmani. Tini tamsok tungkha satung. Ma, ma wngkha. Hwnkhe tabuk yang bike parking khlaima jaga sok paikha. Oro bike rok twrang gana ta. Mela nogo phaio koi. Eko yang o bondo bai malaijak oro. Nahari yang bondo bo pura nok ganani mela o phano thangya nahari. Nogo mang hap tongo no, o ma bwrwi khe tongma hwnwi na kuwa bising yong na sama lai khele. Sikla rok sos guriya. Gayang bondo bai malai bai khe thangdo bondo. Olo malai ne. Khe borok rok tak se phai tongkho o Boro Moidani mela o. Hwnkhe amo bagwi kom kho ta, tak se phai tongkho hwnkhe ba. Teisa di borok hwnkhe teisa bangano 12ta rogo hwnkhe. Hwnkhe chwngle tei hachalo thana kho hwnkhe. Yang o kiphil twi judi se borok tongkhe teisa hap thangnai. Phaiphuru bo yang tini phainai. Hwnkhe tabuk yang Bormura o swkang thangnai gana ta. Aro bo thang je balok kha je agi o 2017 wngkha mo 18 o je thangma se. Je ekbar sogwi amoni pore sogwi liya. Hwnkhe amono thangwi naigina bwswk rok borok bang aro thangjaya bo balok kha hwnkhe ba. So finally tabuk hwnkhe, yango Baijal ni new highway o sok paikha. Yango bo road rok pura swnamwi okoi complete wngbai kha bwle. Oro phaisi chalogwi aram nangsio, ayang hwnkhe pura lama kwkang mukhang wng bwla chalogwi aram nangya. Oro phaisi aram nangsio chalogwi. Hwnkhe norok bai haino omo hai kheno kok salaite salaite thalainai. Hwnkhe kwbangma creator no ang kaisa sana muchungo, o, baksani channel ba, samung khai 1 bosor kaui monetize wngya rok bo tongna, hwnkhe baksani tabuk bo khai tongkho, mane 3-4 mas wngjak, 6 mas rok wngjak. Monetize wngya komo hai rokni channel tongna, hwnkhe norokno kaisa sana muchungo, mane 1 bosorni bisingo norokni channel no monetize khaima hwnkhe norok bai onek lab, mane kabo kaham. Tamni bagwi hwnkhe 1 bosor lai thang hwnkhe norok bagwi onek problem o phainai norok monetize khlainani bagwi channel. Hwnkhe YouTube o kaisa criteria tongo, boni kaisa guideline tongo, 365 dinni bisingo nwng je video damani amoni watch time count wngnai do. Hwnkhe a count ni bisingo Nwng 4000 kakha hwnkhe monetize wngnai, hwnkhe romni nwng je samung khaimani 1 bosor lai thangkha, o dak 2023 ni November ni hoite khaiwi romni 2024 ni example kok ta, November lai phano nongni nini channel monetize wngliya. Hwnkhe amo hai wngkha hwnkhe 1 bosor ni pore hwnkhe je nwng ta romni 1 bosor kawi bwle ta romni November ni hoite chengwi tei kisa bosor November phaikha 1 bosor bwle. Hwnkhe romni December mas wngkha hwnkhe je nwng December maso je video damani amoni watch time jotono kata thangwi paio ta. Hwnkhe amoni bagwi nongni 4000 kanani bagwi tei problem wngnai, yango phaimale kom thangmale kwbang bwle nongni watch time kata wngwi tongo, hwnkhe norokni 4000 kanani bagwi onek problem wngwi thangnai, hwnkhe amoni bagwi norok weekly o duita tinta khe video dadi, hwnkhe haino wngwi thangano, hwnkhe kaham video swnamwi dadi, hwnkhe watch time rok haino kaham kaham phai, views rok kaham kaham phai, haino monetize aram se wngwi thang painai. Hwnkhe 1 bosor ni bisingo khaimaya hwnkhe onek problem phainai nongni, tei ulo khaimaya mang sing thang phlainai. Nongle yango watch time minus thangwi tongo hwnkhe, omoni bagwi ta. Yangni o jaga o ang jekhai tongthokjago. Tangwi hwnkhe pura naidi kheta or ni tongthok wngwi tongo. Lama rok bo kotorma lama bo kaham hwnkhe. Amoni bagwi oro ekdom tongthok wngwi tongo hai si. Yangni view rok nai di. Tabuk hwnkhe mokha yang Khowai ni Bormura hinjak ta. Oro ni hoite no Khowai ni Bormura start hwnkhe ta hapung. Hwnkhe o Bormura ni motam TSR camp da hinai oro sobaikha hwnkhe tabuk yang koi thang sinai. Right side hwnkhe. So finally, tabuk hwnkhe sobaikha yang Bormura ni mela bo. Hwnkhe oro tangno bike rok parking khai paidrop. Hwnkhe tabuk khe yang o mela jaga dige thangwi tongo. Tai kisa sa chalo o parking jaga bai. Phaijak balok suka, prai 6 year rok wngkha na. Je agi o waisa ma phaima se. Hwnkhe tak se tei bisa sok paio. Hampu, nwng oro ma phaikha hai se. Bo hai tini se first time pho. Hwnkhe ang khai ang bo agi o waisa ekbar phaikha, tini bai khe second time kwlai kha ta. Hwnkhe bo khai first time pho. Hwnkhe yang o mela dige thangwi tongo, soro borok bangma siro. Emni miya bo cholikha oro mela. Uskano hoite rok da surung kha siro, tini bai 3 din rok da kwlai kha. Tini rogo aswk borok rok se tong lakha, hai ma tong. Hwnkhe tabuk hwnkhe yang mela jaga sobaikha, hwnkhe mono mwtai mondir. Borok rok aswk kwrwi. Last ni bagwi aswk borok kwrwi na. Ayang bwskang phasingo hwnkhe aswk borok se kwrwi. Yang hwnkhe borok bangmani norokno phunukgani tabuk. Pura borok kwbangma yango hwnkhe dogan bo bangmani. Hwnkhe ta yang bising dige thangwi naigana bwswk borok bang. Dogan le bangmani pura. Kwbangma dogan. Yango hwnkhe ri dogan rok mamang. Borok rok kwrwi oro bo aram nangya. Borok moidano teisa oro se borok bango, oro borok rok se kwrwi kha. Kom se ekdom. Oro last rogo phaikha hwnkhe amtwini borok kwrwi. Phaina hwnkhe pura first cholma din rogo phaina nango oro. Teisa borok rok kwbangma wngo last din rogo phaikha hwnkhe tei borok kwrwi wngkha tini last din bwla. Kamo bagwi tei salni mela amo bagwi borok rok kwrwi ta aswk. Pura nahari borok kom kom se ekdom dogan simi kwbangma. Naidi pura borok, borok kwrwi ekdom khali. Dogan simi se burung burung, borok kom ekdom. O dokholo simi no borok bango taisa, ayang rok ni sai. Oro khe tei thanda sakolom jaga wng tong bwla. Tai kisa bango borok oro khai. Thalai sina se nogo, ekdom borok rok kwrwi aram nangya oro bo. Ayang borok moidano tei kisa borok bango, oro ekdom borok rok kwrwi tongthokya. Helmet se parking o pokai phaikha, buja twrang thanai siro majak, hwnkhe le ses tai maliya. Ta khe parking dige thanglai tonglaio. Tabuk hwnkhe parking o sok paikha. Tobe helmet kebo twrang liya, hwnkhe maswk da twrang thano hwnwi kirimani. Agi o bang kaisa helmet paimani pule pule bike kwtal paiphuru aphuru dumla thangphuru sabjani bai khoktrang thangjakha. Hwnkhe aboni bagwi kiriwi parking rogo just kwrang rwkliya aphuru hoite helmet. So tabuk hwnkhe nogo thangsinai borok bo kwrwi kha bwla oro nahari pura parking khali ching thangsibo. Hwnkhe norok bai ayang nogo thangwi malaisinai. Ba jodi borok moidano bathakha hwnkhe ba aro teisa phunugwi twrangnai bwswk borok tong. So tabuk hwnkhe o borok moidani mela o teisa sokphai kha. Dibor wngkha ba borok kwrwi kha ekdom. Ayang o to tongnai gana tola dige yang saka hwnkhe to kwrwi kha. Pura dogan manwi rok simi si tongbai sio. Ako chwng oro phaiphuru sa aswk borok kwrwi hwnkhe ba borok kwrwi bai kha ta. Dibor bo wngkha hwnkhe ba. Chwng bo sok paio, oro nahari accident thalaikha. Pura thujailai. Oma, ma, mar wngkha le, o tom tom mo kesep rikha tei auto thutaiwi. Mar wngkha le. Hwnkhe oro kisa manwi rok paitrang gana sajaknai manwi rok. Kun phano nokni bagwi paitrang jakya hwnkhe nogo mwnai sorok tong bwla hwnkhe mela thangmani tamo kun phano twiya rokni sinjanai bile. Kamoni bagwi kisa chajaknai manwi paitrang gana oro bathakgwi kisa. Tabuk hwnkhe jrabi paina bagwi phailaijak oro dogano chwrai bai pai tonglaio. Ba yang tola o dogan tongo sai simi thai phungo nahadi. Oro bisi bathak langliya bwla. Tak phano borok tongkho kisa misa. Paisukya ko manta. Manwi rok oro pai paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thangsinai, hwnkhe norok bai direct nogo sogwi manlaisinai. So finally tabuk hwnkhe nogo sokpaikha, mairok khusukha mar khe, 3ta wngwi tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe I hope norok tini vlog no naithok jakna. Vlog no naithok jagwi tongkha hwnkhe like ridi, comment khaidi, share khaidi. Tini vlog omsongnai haino hai norok bai next vlog o dotino manlainai. Bye.